Hai rimchaksoa sakantikon changsatai angni chonbegipa Amani Nokkap channel-ona. Da·alni date 19 ja 5, 2023, Meja. Da·o anga na·simangna kal·gimin result-ko mesokatenga. First round-o 32-ko kal·aha, second round-o 31-ko kal·aha. First round-o 32-ko kal·aha, second round-o 31-ko kal·aha. Ia angni house ending on·sugiminrangoni first round, second round 100% successful ong·rikaha. Indiba anga na·simangna video-kode upload ka·atjaha. Anga na·simangna video-ko upload ka·atna gita permission man·jaha. Mainanoba anga na·simangna video-ko upload ka·genchim ong·ode angni channel-naba risk dongamo. Uni gimin je manderangan ang baksa dongpachim uarangsa kal·na gita man·paiaha. Anga na·simangna video share ka·genchim ong·ode, angkoba angna bate dal·batgiparangan rim·aiahamo. Uni gimin anga na·simangna share ka·na gita man·ja. Da·alsani bakode anga na·simangna video-ko upload ka·atenga. Na·simang ianoniko aim ong·genchim ong·ode kal·bo. Indiba ianoni na·simangni gisiko aim dongjagenchim ong·ode na·simang ia video-ko nimangmangeba donaibo. Anga na·simangko kal·chongmotbo ine video aganatjaenga aro 100% sure ineba aganatjaenga. Je manderangan ianoniko aim ong·achim uakosan kal·na gita aganatenga. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, chakchikgijan like ka·bo. Anga na·simangna changsaode chol on·taigen. Baditaba salrangnan anga na·simangna batanggimin salrangon chol on·aha. Indiba da·al salni bakode anga na·simangna cholrangko on·na gita man·jaenga. Mainanoba anga na·simangna chol on·na gita sikachim. Indiba anga na·simangna video-ko upload ka·atna gita permission man·telja. Anga na·simangna ia video 100% sure-ko on·atgenchim ong·ode, angna bate dal·batgiparangan angko bichalgri jail-o chipgen. Uni gimin anga na·simangna ia video 100% sure-ko salanti on·na gita man·chongmotjawa. Na·simang sakantian angko kema ka·bo. Da·alni house-de 5 house, 0 house, 1 house. Na·simang ianiko da·alsani bako aim ong·ode kal·bo. Da·alni house-de 5 house, 0 house, 1 house. Na·simang ianiko aim ong·genchim ong·ode da·alsani bako kal·bo. Da·ode full hit number 54, 59, 58, 56. Screenshot ka·e ra·bo. Ianiko bako man·china na·simang kal·bana nanga. Da·o anga na·simangna nampret ianiko option ka·e on·atgen. Ianikode 56, 54-ko watgalnabe. Full hit number-ko kal·na skang, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, aro gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, all-o donangbo. Da·ode hit number 04, 09, 06, 08. Screenshot ka·e ra·bo. Ianiko bako man·china na·simang kal·bana nanga. Da·o anga na·simangna ianiko namprete choose ka·e on·atgen. Ianikode 04, 06-ko watgalnabe. Da·ode support number 14, 13, 15, 16. Screenshot ka·e ra·bo. Ianiko bako man·china na·simang kal·bana nanga. Da·o anga na·simangna ianikoba namprete choose ka·e on·atgen. Ianikode 14, 13-ko watpaknabe. Indakemingna na·simang sakantikon video-ko salanti chakchikgija nisoanina na·simang sakantikon mitela, sakantikon bye bye.